Namaste. Vamos a compartir hoy día un yoga tip relacionado con lo que habíamos estado hablando sobre la psicoemocionalidad, de la boca, de los dientes hoy. Entonces, una postura con una variante que nos ayuda a relajar sobre todo la zona de la mandíbula, ¿sí? Poder prepararnos para el descanso, para darnos un momento de relajación. Y vamos a necesitar una silla y un cinto. Puede ser un pañuelo también, ¿ya? No elástico, algo que sea firme, ¿sí? Y que pueda contener la zona de la cabeza. Ya lo vamos a ver. Si es el cinto de yoga, ¿sí? O si lo amarran, es un pañuelo muy largo, es importante que la colita que queda del cinto no vaya a molestar. Así que lo ubican hacia el otro lado, ¿sí? Y con una cierta altura, ¿sí? No es demasiado, unos 5 o 6 centímetros más o menos del suelo aproximadamente, ¿ya? Entonces, vamos a ver. Es importante, ¿sí? Ubicar la zona del occipital, que es este hueso que tenemos en el cráneo, la zona posterior, ¿sí? Ven que tenemos siempre acá como una protuberancia justo bajo. Esa protuberancia es que vamos a poner el cinto, ¿ya? Lo vamos a ver ahora. Yo me voy a acostar aquí como en Supta Konasana. Voy a tomar el cinto, mantengo actividad, ¿sí? No dejo caer la cabeza todavía. Y ubico entonces este cinto o este pañuelo justo bajo entonces ese huesito que como que sobresale, ¿sí? Y el cinto, los costados del cinto quedan sobre las orejas, ¿ven? Y desde aquí le doy peso a la cabeza. Relajo la mandíbula, relajo el rostro, las mejillas. Ubico los hombros y descanso. La silla no se va a caer, ¿sí? Pero es importante que ustedes sientan que lo está conteniendo, ¿sí? Adecuadamente, para que de verdad puedan disfrutar y relajarse de esta postura. Es maravilloso. Bien, para salir, entonces, tomo los extremos del cinto, activo nuevamente la musculatura del cuello, ¿sí? Y lo retiro. Puedo salir por el costado, mantengo algunas respiraciones y despacito nos incorporamos. Espero que lo disfruten, que tengan una linda noche, un buen descanso y una bonita semana. Nos vemos.